Йӑлари хытӑ каяша пухса тирпейлессипе, турттарса каяссипе тата уншӑн тӳлессипе ҫыхӑннӑ ыйту паян пурне те калаҫтарать. Влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансенчен пуҫласа ял-хулара пурӑнакансем таранах. Чылай тӑрӑхра ҫӳп-ҫап пухмалли вырӑнсем ҫителӗксӗр. Елчӗксем ку енпе ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлеҫҫӗ. Олеся Русакова корреспондент ҫакна хӑй куҫӗпе курса ӗненчӗ. Елчӗк районӗ ҫулсерен илемленсе, хӑтлӑлансах пырать. Куншӑн чи малтанах ял ҫыннисене тав тумалла. Таврара тирпей-илем хуҫаланнинче вӗсен тӳпи те пур-ҫке. Таяпа Энтри ялӗнче пурӑнакан 95-ри Анисия Антоновна кил-хуҫалӑхра усӑ курнӑ ҫӳп-ҫапа халиччен ҫырмана ывӑтма тивнине кулянса аса илет. Ҫавӑнпа та ялта ӑпӑр-тапӑр пухмалли ятарлӑ вырӑн туса панӑшӑн чунтан хӗпӗртенӗ вӑл. Лайӑх ӗнтӗ кун пекки. Мӗнле лайӑх-ха, кунта пуҫтарса хуни лайӑх ӗнтӗ. Елчӗк район ертӳлӗхӗ тӑван кӗтес аталанӑвӗшӗн нумай тӑрӑшать. Вырӑнти влаҫа Таяпа Энтрисем те май килнӗ таран пулӑшма ӑнтӑлаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра кунта 700 ҫын пурӑнать. Ӑпӑр-тапӑр пухмалли ятарлӑ вырӑна вӗсем районта чи малтан тивӗҫнӗ. Пурӗ вара ялта ҫакнашкал тӑватӑ лапам пулмалла. Ку пӗрремӗш ҫакӑнтан те пирӗн. Пирӗн ҫакӑн пек контейнер-площадка районӗпе 130 штук кирлӗ. Эпир паянхи куна 14 тунӑ. 14-шне лартнӑ. Ҫавӑнпа та халь ӗнтӗ эпир пока чарӑнса тӑратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн май почти майӑн 9-мӗшӗ хыҫҫӑн эпир ҫакӑнта ыттисене лартмаллисене веҫ бетонный ӗҫсем тумалла. Халь бетон яма ҫук. Кунтан та эпир плитасем тупрӑмӑр та ҫавӑнпа плита ҫине лартнӑ. И эпир унтан та иккӗпелен 4 метрлӑ бетон ярса хуннӑшне ӗнтӗ 15 сантиметр ярса ҫаксемпе ӗҫлетпӗр. Кӑна эпир пӗр уйӑх хушшинче пӗтермелле тесе калаҫса татӑлнӑ. Халӑхсемпе ӗнтӗ эпир граждан собранисем туса калаҫса татӑлнӑ. Мӗншӗн тесессӗн 5%-не халӑхран пуҫтармалла. Ыттине ӗнтӗ унта 60%-не республикӑран параҫҫӗ. Республикӑран и сельское поселение хӑйӗн укҫине хывать. Вот ҫакӑн пек тесен те эпир пока ҫак ӗҫсемпе ӗҫлесе пыратпӑр. Укҫисене пуҫтарса пӗтернӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, йӑлари хытӑ каяша пӑрахмалли ятарлӑ лаптӑка хута яма 60 пин тенкӗ кирлӗ. Конкурс ирттернӗ хыҫҫӑн унӑн хакӗ улшӑнма та пултарать. Ӑпӑр-тапӑр пухмалли ятарлӑ вырӑнпа ҫыхӑннӑ ыйтӑва Елчӗксем кӑҫалхи авӑн уйӑхӗччен татса пама шутлаҫҫӗ. Чӑрмавсем пулмалла мар. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев.